Te nagrody, które przez te lata dostali za tą imprezę, świadczą o tym, że ona jest potrzebna. Potrzebna, bo jednoczy wszystkie, przede wszystkim dzieciaki. Zjeżdżają się tutaj, ponad 100 autokarów zawsze pod halą stoi. To bardzo cieszy, że przyjeżdża młodzież i dzieci. To jest 9. edycja i ubiegłego roku było 4,5 tysiąca uczestników, dziś mamy już prawie 1000 więcej, które uczestniczą. I co to im daje? Po pierwsze to, że oni tu są, to jest nagroda. Jest to z jednej strony nagroda za to, że uczą się języka kasiewskiego, jest to mecz dla nich zasponsorowany, ale też to, że oni wzięli udział w konkursu. Kasiewsko-Pomorskie Zrzeszenie od lat ustaliły patrona roku i chcemy, żeby ten patron miał sieroci odzwierciedlenie w życiu społecznym, też żeby uczniowie szkoły poznali tego człowieka, który jest patronem roku. Młody ladze, który wziął udział w konkursu, a na ten konkurs plastyczny napłynął ponad 600 dokazów, zostały uhonorowane, a cała szkoła, która brała w tym konkursie udział, dostała w nagrodę biletę i może uczestniczyć w dzisiejszym meczu. Przygotowałam pracę ołówkami i myślę, że wygrałam dlatego, że po prostu jury spodobała moja praca i jestem z niej bardzo zadowolona. Od klasy 3 do 8, no myślę, że tak 64 dzieci malowało, a te najlepsze jechały na konkurs. My się zainspirowali tą pomocą tego psadza Jastaka i żeśmy w tym kierunku szli, żeby właśnie to też wyrazić w pracach. Przygotowałem, pokazałem pomoc innej osobie, nie wiem, z zakupami. Ja tak mnie starałam to, żeby im rzeknąć coś więcej o tym księdzu, a też o tym, że warto je pomagać sobie wzajemno, bo taka była tema. Ksiądz Hilary Jastak jak wzór solidarności między ludźmi. My przejechali to, żeby płemyć treflowi wygrać i tak jak my raz, dwa, trzy treflem i my w jedno kibicujemy swoim treflikom i treflom i wszyscy przejechali to, żeby tref wygrał. Bardzo dobrze, ja się ogólnie nie spodziewałam, że ja kiedyś tu będę i ja się bardzo cieszę, że w ogóle mogłam zobaczyć to, co teraz właśnie widzę i bardzo, bardzo się cieszę. Ja się czuję tak samo jak Zuzia. Ja podobnie, nigdy się nie spodziewałem, że przyjadę na Ergo Arenę do Gdańska. Cieszę się, że Gdańsk wygrał pierwszego seta i trzymam za nich kciuki.